Kiʻi taʻofi siʻi mai fakamaau e vaʻinga. Pea fakamālō eni naʻe kiʻi maumau lao heni e kapakau ko e timi ʻa Talihau. Tātāʻi ʻe he vaʻinga e konga ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino lelei e ʻalu ko ē e taimi ko e ʻuhinga ko e vave toutou, ko e vave ko ia ongo timi fakatouʻosi. Ka ʻoku fai e tokanga makehe ki he kapakau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Talihau. Toe kiʻi taʻofi pē fakamaau e vaʻinga. Fai tokanga makehe kia ʻEpe, hangē kiate au ko e kapakau ko ia ko ʻEpeli Kauvaka. Fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha ko eni kia Mele Tupou Talifakaola mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa Siongakai, pea mo e PATOA Global Movement for the Poor. Pea foki ʻa e fakamālō kia Lesieli Solofoni, ʻi ai pea mo e Hiliau Kaufusi ko e Mass Freck mei Nuʻusila. Pea foki kia Kalianisa Store mei Mataika mo Tuʻamelia Tōpui.